Sophie Know-It-All. Here is Sophie, who we call our Sophie Know-It-All, for she's all alone, alone, like a dame upon her throne. Jest taka jedna Zosia, nazwamy ją Zosia Samosia, bo wszystko sama, sama, ważna mi dama. She knows everything the best, does it all alone, no less. Not her school, or books, nor mum. Mean a thing, she's the one. Wszystko sama lepiej wie, wszystko sama robić chce. Dla niej szkoła, książka, mama. Nic nie znaczą, wszystko sama. She's the biggest brain in town. Why then think when she's around? She won't learn, because what for? When alone she knows it all. Let's ask Sophie what she knows. 2 plus 2 is 8, of course. What do miners dig up? String. Where is Krakow? By the Oder. And is learning good? Don't bother. For I never need no help. I'll eat breakfast by myself. And I'll build a car alone. And can manage on my own. Who would learn or ask indeed? Look things up or try to read? Who would struggle, moan and groan? When I manage all alone? Toś ty taka mądra dama? A kto głupi jest? Ja sama. If you're such a wise lady, who's the silly one? Why me? I sądzę, że ten wiersz, który czytałem na wielu krajach i kontynentach, podsumowuje tą rozmowę. Nie traktujmy nauki jako egzamin. Nie zamykajmy dzieci w szufladkach. Tak jak Akademia Pana Kleksa, tak jak Janusz Korczak. To są otwarte umysły, które potrzebują pozytywnych energii. Języki nie są ważne. Nie wolno mówić źle o ludziach i kulturach. Brzetwa, Tuwim, Korczak, Konopnicka, Ginczanka, Szymborska. Polska ma tak wiele pięknych słów o tak wielu smutnych rzeczach. Trzeba naprawdę dbać o to, co jest w środku, a dopiero potem martwić się o formę i narzędzia językowe, których używamy. Dziękujemy pięknie za ten wspaniały wiersz. Tu mamy już komentarze, że super się słucha tego wiersza na przemian po polsku i po angielsku. Myślę, że to są takie wiersze, które my wszyscy znamy z naszego dzieciństwa, zwłaszcza Tuwim. Ta książka, którą pokazujesz, to jest Poems for Children i piękne wiersze Juliana Tuwima w pięknym, współczesnym przekładzie.